Jasanglu asewaro nosae. Yanglak tammae asewaro. Sewaro, sewaro. Niwa Phungmangno Angga. Niwa Phungmangno Angga. Langgek suge sosorik atisang sosorik wa suge. Anugen dukhewa sukhewa ha nyetsugero. Amik wa thagoro usungni tu kune i anchigego. Chumdeng sugeniba, koyam yamba chumdeng sugeniba. Chuanu nga heke, chuanu na heke, Niwa Phungmangno Angga. Lungma kudim dukhewa pong ile, yaksang pong e ang, lammegu enggoro, ponglapi e, ro lam thorupi e, aniwa in, sisi jangjang membung hari. Lau hari. Aniwa in, oboya yengwa pong ile, muya e legoro, kune ang, poso sotang, huk ha re hibla pi e, i anchigego chumdeng nu le ang, koyam yamba chumdeng sugeniba. Sokwa nu, sokmaru nu thokla heke, Niwa Phungmangno Angga. Tukkorak ro, churewaro, waro. La, nogen di, la. Ni palam, ya, araka palam abatile sumsi nalao palam aba, lathik चाहिँ tummui, lathik lummui, lathik semmui. हजुर। Adum mille, themang adume, en ajekhum, lummui o चाहिँ hala heden be, nimre panna, senno, thama thama, mendong dong panna ajekhum. Kyang semmel bela चाहिँ semmui palam ajekhum. Membi abatum. Koni चाहिँ lummui o, tembe panna ba palam. Ayang koni चाहिँ thangben nile, mensian nin tembe ilek meton, mensial kuningwa tumsil kuningwa tuklo pat ba palam kon चाहिँ ya. Chenang ne nirunga waibi, then bel kisam double double bung sat camera ne la. Lu thya wala ne. Sambiren semi thomi ma, thomi pae, lungma o yung ne ba, somi pae. Temben ne yoyo, nene inne, kon thokkin pukhe, khene inne. Nerwet nu sekha, nasan choge, net lungman lothik, pukhe chure. Nasan le pana, kejek tangang, somi pa hang le, kemet tangang. Tuane, tuaren mangkho, khoyang ile, nasan ne choki, wayang ile, mikiren hukwa, sungwa inna, khene in miki, hungwa inna. Angga pima sune, kegiruba, we yapmin langbe, kebiruba, anekho mikle, khepsu ni swang, aningwan kerek na hi swang. Asam nu mikle, pakthyang membi, wadhamo yune, mokthyang membi, tumdum le seri, mencho benna, okhi ko pungbi, mello benna. Inglek le pana, kejek tangang, menggep na pana, kemet tangang, asum nu lungma, keghan duro, aningwa o phatra, kehan duro. Surite kejong kejan tangang, honda ne leptang lo kean tangang, thopora phunggo pona o a, kejogang ne membi thona yo a. Aningwan thejo sarik tugro, aningsang sekha sakrik pugro, ugappe chugna henthi min, kuling tu menggepna konmi min. Yolik nu kelik thangpa tungbe, angga rok thiang nahap tungbe. Mangmui khomo, Sambin sakte, kon mimin allo langbet takte. Ansi mim kain hurung baro, aba ma panin surung baro. Kom palang kom to. Ga surung do. La, Nogen adangba. Kon Semiklung Kudimlam, kon aimba kon thimbe o. Lokkilo ba oge mabra gyung ba kerek wang ga semanbe lungmending shewa to nu. Aranga kon palamin sabmeto. Amlabung phekil phungwaba phungwama e, sisagen menchin lungwama e. Setmang lok phe ang, mala je ang, ningwa so ine, nala je ang. Ningwa so ine, nala je lam. Ingbhonne chokma laing kingdi. Haknera pata palam ingdi. Setmang mokhene akhen sukne, alungma menggo lukma tukne. Henerok lungma kedukanga, henerok lungma kedukanga, sekhai numsa kejokanga. Sendik nu lendik ningwa taang, konthoklan akhen mangha wasang. Tummu iyen ha nimele a, lungma som yombe itnele a. Ansi mim mingso toktra yunge, membu e mim mimin mimkhin choktra yung. Kon meklok kon sakying palamin, palam samba Subarna Nembang la saktuba. Ikeng kon ande meneng, latik, yari, yari, Nogen adangba. Siri Sangpang Lauti Namsami khune tame sukten. Khune alangga tamin sukpan bahene asam ba choncho ga abirel orang wati. Ikel jogele khune saptuba tangsa sa latik, kon samila ninggas koto nung lala adangbe. Oh, adang, oh. Kon jai Ichhapa gijok jai Sangpang Lauti. Thamingin jai Namsami Lauti ang khune amnik khune koming jai khune mechingba. Kon manbe khune kon samilale kon thamingin jai ningwa gela bua. Saronga yonghong phokma phasang, lamdhobe tarong thokma hop hoplo. Yang thokma ningwa chokma phasang, yambokang chokma ningwa hoplo. Khyalinu palam chama phasang, thoklao sekha sokma hoplo. Abonge sakthimma tangsep metma phasang, phunusa ani ningwa lacha hoplo. Sekha ani ningwa lacha hoplo. Sekha ani ningwa lacha hoplo. Duksa arung lo. Sading thambe kan andangma, tarakting tangsanglen kundangma, mangi sewaro. Tagira niwa phumang sewaro, choi ile kundangma mang sewaro. Mang yom ne mang haren nang mang ne mang sewaro. Mang ga mang ne min ni mang ne achung ma kere ke kere len na kundangma. Tagira niwa phumang sewaro. Mange sewaro. La, alo, yori yori Nogen ambu. Ya, na them, Govinda Angbung adangba. Alo kon ikak telu adangba, den Yang Lauti adangba lu chokteng sure adangba. Lu, kerekko sewaro. Ain Sapsoknu Samik Sanglam nala thembe menne kip thik hekyang sumbungang thik nala kichumba ani kerek kerek ko angga thaman be yamong asewa waro. Aimba gon thimben wa gam thak gamba churba ingkhon chung sewaro.